wabarakatuh. Selamat pagi buat semua penggemar Neneng Betty. Sebenarnya hari ini kita mau syuting, tapi Nenengnya lagi sibuk panja pette. Itu Neneng di atas. Mempe pette kasi jandae. Pokkoni kasi na teko janda. Tuh, pettenya tinggi, guys. Pette, teman-teman, nih. Itu Neneng di atas.